بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جمعنا في روضة من رياض الجنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد أبي الزهراء فاطمة وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه إلى يوم القيامة، أما بعد. Alhamdulillah, alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah, dan inayah, sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha kepada kita, sehingga Allah turunkan rahmat berlimpah kepada kita. Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datu kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, seluruh keluarga kita, dan seluruh kaum muslimin muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang barakah, yang berlimpah, yang sering menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah. Allah jadikan kita sekeluargaan, anak cucu kita sampai hari kiamat, salihin salihat, beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan ke harimbaan junjungan kita, Baginda Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat, dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah Majelis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali menyambung daripada pelajaran kita, daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid. Kemudian, sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagian yang keempat, yaitu mukhalafatuhu ta'ala lil hawaditsi. Halaman 24. Artinya, bersalahan Allah Subhanahu wa Ta'ala dari lainnya, lawannya, mumatsalatuhu ta'ala lil hawaditsi. Artinya, bersamaan Allah dengan yang lainnya. Jadi, wajib Allah bersalahan dengan lainnya, mustahil bersamaan Allah dengan lainnya. Nah, jadi kita pada siang hari ini, kita kembali membahas sifat Allah Ta'ala yang keempat, yaitu mukhalafatuhu ta'ala lil hawaditsi. Nah, artinya bersalahan Allah Ta'ala dari segala yang baharu. Nah, mukhalafatuhu ta'ala lil hawaditsi. Nah, kalimat mukhalafah, kalimat mukhalafah ini lamunnya kita ulah di nahu, di sorof, ini wazannya mufa'alah. Nah, mukhalafah, mukhalafah wazan mufa'alah. Nah, biasanya lamunnya wazannya itu wazan mufa'alah, maka maknanya itu adalah musyarakah. Musyarakah itu artinya bersarikat, saling. Nah, artinya mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits, bersalahan Allah Ta'ala bagi yang baharu, karena wazannya mufa'alah, berarti Allah Ta'ala itu itu kada sama lawan makhluk, makhluk pun kada sama lawan Allah Ta'ala. Iya kah? Allah Ta'ala kada mau menjelma menjadi makhluk, dan makhluk pun kada mau jua menjelma menjadi Tuhan. Jadi, Allah, Allah, makhluk, makhluk. Jadi, Allah dengan makhluk balain. Nah, Allah dengan makhluk balain, kada sama. Ya kah? Jadi, makhluk kada mau jadi Tuhan, sama sakali kada mau. Ya kah? In abdun fa abdun wa in taraqqa. Sakali hamba tetaplah hamba, sakalipun si hamba itu pangkatnya tingginya luar biasa. Kada mau inya menjadi Tuhan. Jadi, inilah perbedaan makhluk dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala, ya Allah Ta'ala, makhluk, makhluk. Kada mau makhluk menjadi Tuhan. Ya kah? Jadi, inilah Allah Ta'ala itu berbeda dengan makhluk. Sama kada mau. Jadi, inilah lamunnya menyamakan Allah Ta'ala lawan makhluk, itu ngarannya zulmun alallah, zalim terhadap Allah Ta'ala. Jadi, kayapa nang ngaran zalim terhadap Allah Ta'ala? Satu, zalim lawan Allah Ta'ala itu lamunnya mensyarikatakan Tuhan. Nang kedua, menyamaakan Tuhan lawan makhluk, itu zalim lawan Allah Ta'ala, Tuhan sarik. Iya kah? Tuhan sarik. Jadi, inilah Allah Ta'ala itu kada sama, berbeda lawan makhluk. Allah Ta'ala itu kada sama lawan makhluk, sekali lagi. Inya inilah pelajaran mukhalafah lil hawadits ini, ini penting. Kanapa jadi penting? Ini menjaga bagi akidah kita, supaya keyakinan kita ini, nah, akidah ini jangan sampai kita itu mensyarikatakan Tuhan. Baik syiriknya itu syirik khafi, syirik yang samar. Syirik khafi itu ialah merasa memiliki sifat kemuliaan, padahal itu ampun Tuhan. Itu syirik khafi ngarannya. Nah, jadi syirik itu ada dua, ada khafi yang samar, ada ngarannya syirik jali. Nah, syirik khafi itu ialah merasa memiliki sifat kemuliaan di dalam diri inya, padahal itu ampun Tuhan. Nah, adapun syirik jali, iya nang menduakan Tuhan, menigaakan Tuhan. Ya kah? Sarik Tuhan lamunnya diduaakan. Jangankan Tuhan, pian aja nah. Angkat tangan di sini siapa nang handak diduakan lakinya? Kan kadada nang waninya maangkat tangan. Ya kalo, iya nang guru di kelas bahari malajari di kelas bubuhan babinian. Oi babinian, jar sidin. Oi galuh sabarataan. Kena lah, Tung lah, jar sidin, lamunnya ikam kena kawin, sudah barumah tangga, jangan sampai, ujar sidin, kaluar di muntung ikam pertanyaan lawan laki. Napa pertanyaannya? Ka, pian handaklah, Ka, kawin pulang? Jujur, Ka ai, nah, jujur nah, pian handaklah kawin pulang? Nah, ngitu jar sidin, jangan sampai keluar di muntung pian. Itu makruh hukumnya. Kanapa jadi makruh? Karena jawabannya pasti menyakitakan. Ya kah? Kan? Jadi jangan sampai timbul pertanyaan dari pian manakunakan nang kaya itu ke laki pian. Ya kah? Nang kini aja, ujar guru. Jadiakan tu nah, pian itu nah bujur-bujur sayang-sayang lawan laki pian, cinta-cinta lawan laki pian, bakti-bakti lawan laki pian. Supaya napa? Supaya laki pian itu ganal sayangnya, cintanya lawan pian. Karena piannya tu nah sayangnya luar biasa, cintanya luar biasa lawan inya, baktinya luar biasa lawan inya, sehingga si laki itu inya sayang, ganal sayangnya, cintanya lawan pian. Sehingga inya di ketika si laki itu sayang lawan bini karena baktinya, karena sayang cintanya bini lawan si laki, sehingga si laki itu kadada lagi tapikir inya handak babini dua, tiga, kadada tapikir lagi. Ambah, kanapa? Karena aku janya sayang lawan biniku, biniku sayang cinta lawan aku, nang kaya anu biji Habibi. Biji kah? An, Habibi Ainun, ya kalo. An. Jadi inilah nang kini aja, jangan sampai ujar guru kaluar di muntung pian pertanyaan lawan laki, "Kak, pian handaklah, Kak, kawin pulang?" Jangan, jar sidin. Ya kah, itu bisa menyakitakan kena. Nang kini aja, ulah kayapa laki pian itu sayang cinta lawan pian. Barang ai diapai kah, dibanyui kah, ya kah? Maksud dibanyui itu artinya anu, diulahakan teh, diulahakan kupi, ya kada nang ditiupakan di mantra cuh-cuh nang gitu pang, ya kah? Barang ai dimakani napa kah, ya kah? Ah, dimakani nasi itu nah. Sekira inya napa, sekira inya sayang lawan kita itu nah. Iya, pian ni lah ada kisah bahari. Yang bini ni muar banar lawan nang laki. Muar inya. Napakah? Pokoknya kada senang tah lawan lakinya. Handak banar nang bini ngini bapisahan lawan lakinya, handak banar. Cuman inya nang bini ni kan kada kawa inya mentalak laki. Ambah, kada kawa kalo binian mentalak laki. Jadi kayapa caranya, kadada jalan neh. Lalu bepadah lawan nang mama. "Ma, ulun ma ai muar banar lawan laki ulun nitu. Ulun ma ai handak bapisahan aja lawan laki ulun nih, cuman kayapa caranya?" "Iih, nang kini aja ma ai nah. Anu, kayapa ma munnya laki ulun tuh kita racuni?" Ujar nang bini, "Kita racuni aja ma ai, kayapa?" Jadi jar nang mama, "Oh iya kah?" Jar nang mama, "Jua ni lah, jua." "Iih," jar nang mama, "anu kena mama nang maracuninya." "Pabila nak?" "Mama maracuni." "Hadang ma ai, anu sabulan dahulu. Hadang sabulan." "Oke," jar nang mama, "kena lamunnya sampai sabulan, kena aku nang maracuni," jar nang mama. "Cuman," jar nang mama, "aku bapasan lah lawan ikam lah. Salama sabulan ngini nah, 30 hari ngini nah. Ikam sayang-sayang bujur-bujur lawan laki ikam. Kanapa jadi ikam bujur-bujur sayang lawan laki ikam? Lamunnya ikam bakalahian tarus lawan laki ikam, tahu-tahu mati laki ikam, kena disangka urang ni pasti bininya nang mambunuh. Inya hari-hari maanu bakalahi. Jadi nang kaya ini nak ai nah, supaya mahilangkan anu, jajak, jajak napa, jajak apa, jajak bukti, bukti jajak, ya kah? Nah, ikam nak ai sayang-sayang lawan laki ikam. Jadi supaya polisi nitu kada curiga. Jadi nang kaya ini nak ai nah, lamunnya laki ikam datang nak ai, paculakan kaus batisnya nak ai. Salawar kena baasa, ya kah? Nah, lamunnya laki ikam nak ai handak mandi nak ai, siapakan anu handuknya, pakaiannya, iya kah, siap sudah. Kena inya nak ai lamunnya handak sumbahyang, ikam nak ai uraiakan badahulu sajadahnya. Kena pulang nak ai nah, lamunnya inya sumbahyang, tuntung salam, datangakan banyu teh lawan gagodoh panas. Ya kah? Habis itu rahatan inya badoa, kipasiakan inya nak ai nu, ya kah? Kena habis isya, barang ai napakah lagi itu nah. Sakalinya digawinya sayang inya nih lawan lakinya. Padahal asalnya pura-pura, sakalinya timbul lakinya tadi baubah sakalinya. Nang asalnya panyarikan banar, timbul sayang lawan nang bini. Rancak mambawa nang bini mami ayam, mambakso, iya kah, manukarakan cincin, manukarakan galang, iya kan. Sakalinya timbul sayang sakalinya. Sampai sudah sabulan neh. Lalu mandatangi lawan nang mama, "Ma, Ma, jangan diracuni, Ma ai, laki ulun, Ma ai, jangan diracuni, Ma ai, laki ulun." Nah, jar nang mama, "Anyar am tadi aku racuni," jar. Nah, "Anyar am tadi ku racuni," jar nang mama. "Jangan, Ma ai, ulun sayang, Ma ai, lawan laki ulun, Ma ai, ulun sayang, Ma ai." "Hen," jar nang mama, "iya pang. Sudah nak ai, laki ikam tu anu, ku makani. Cuman lain racun pang. Aku tahu ai. Iya kah, ikam ni jadi kada bakatujuan lawan laki ikam, lantaran ikamnya sorong kada sayang lawan laki ikam, kada cinta lawan laki ikam. Ingatakan nak lah, jangan maharapakan cintanya orang, lamunnya kita kada bisa memberikan cinta lawan orang." Han, update status ya kah? Ih. Allah Karim. Nah, jadi Allah Ta'ala itu kada sama lawan makhluk. Kaidah al-khaliqu yukhalifu li khalqihi, jar. Nah, al-khaliqu bermula sang pencipta, yukhalifu li khalqihi, pasti kada sama lawan ciptaannya. Nah, nang kini aja nah. Ada empat contoh, ada empat buting contoh, supaya dengan empat contoh ini pian jangan mengaku Tuhan, ya kah? Dan jangan menjadiakan urang lain Tuhan selain Allah Ta'ala. Napa? Yang pertama, jangan menjadiakan matahari Tuhan. Nah, jangan dijadiakan matahari itu Tuhan. Kenapa? Karena bahari di zaman Nabi Ibrahim itu pian ada agama nang agamanya ini menyembah lawan matahari. Matahari disembahnya. Ngaran agamanya itu adalah agama Majusi. Ini matahari, api nang disembahnya. Makanya inilah syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau menangati, beliau melarang sumbahyang sunat mutlak. Sumbahyang sunat mutlak tuh kaya sumbahyang hajat, sumbahyang tasbih, nang kaya sumbahyang hadiah. Nah, Nabi Muhammad menangati sumbahyang sunat mutlak itu pabila digawinya, lamunnya menggawi setelah sumbahyang subuh lawan setelah sumbahyang asar. Kanapa Nabi Muhammad manangati manggawi sumbahyang sunat mutlak habis subuh, habis asar? Karana mirip lawan bubuhan penyembah matahari, bubuhan agama Majusi. Nah, bubuhan agama Majusi penyembah matahari itu, mereka itu sumbahyangnya, sujudnya dua kali sehari. Pertama di ketika timbul matahari, nang kedua di ketika tenggelam matahari. Nah, itu pang jadi ditangati Nabi. Kananakan wahini napa manyambat nang tinggalam matahari tu napa? Hah, hangout kah? Eh, napa bahasa Inggrisnya? Hah? Apa? Sunset. Nah, sunset jar sidin. Inya timbul matahari, Bang? Hah? Hah, sunrise, iya kah? Jadi inilah lamunnya tulak ke Tahura situ nah, basubuhan ari, mahadang-hadang matahari timbul, cuman basubuh kada. Tu mirip nang kaya Majusi tadi. Atau umpamanya mahadang-hadang tinggilam matahari, baasar kada, mirip nang kaya Majusi tadi jua. Kan, jadi inilah Nabi Muhammad, beliau manangati sumbahyang sunat mutlak setelah sumbahyang subuh dengan setelah sumbahyang asar, itu makruh, bahkan makruhnya makruh tahrim, makruh yang mendekati lawan haram. Kenapa? Sebab memiripi lawan bubuhan penyembah matahari, bubuhan agama Majusi. Jadi inilah matahari itu bukan Tuhan. Bahkan Al-Quran sendiri menjelaskan bahwasanya matahari itu bukan Tuhan, tetapi ciptaan Tuhan. Berarti lamunnya matahari adalah ciptaan Tuhan, berarti matahari itu ngarannya bukan khalik ngarannya. Lamunnya bukan khalik, berarti matahari makhluk. Lamunnya matahari makhluk, berarti matahari itu bukan Tuhan ngarannya. Inya nang ngaran Tuhan tu napa gerang? Di dalam Al-Quran, takrif Tuhan, makna Tuhan, Tuhan itu ialah di dalam Quran, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Nah, Iqra, baca olehmu wahai kekasihku Nabi Muhammad, bismi rabbika, dengan nama Tuhan engkau, Allah Ta'ala, yang mana sifat Tuhan engkau itu alladzi khalaq, ialah pencipta. Jadi nang ngaran Tuhan itu sifatnya pencipta. Nah, sedangkan si matahari, matahari itu menciptakah, diciptakah? Dicipta, berarti matahari lain Tuhan. Cucuk ujar Nabi Ibrahim, "Inni la uhibbul afilin." Aku kada senang dengan nang bisa hilang. Matahari bisa hilang, matahari bisa tenggelam. Berarti patutlah matahari jadi Tuhan? Kada patut. Matahari aja kada patut jadi Tuhan, apalagi manuhanakan bulan, manuhanakan bintang maginnya ai. Bahkan disebutkan di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, matahari itu jar kena masuk neraka. Hiih, masuk neraka. dikumpulakan lawan bubuhan urang-urang nang menyembah matahari. Jadi kena di akhirat, bubuhan penyembah matahari dengan mataharinya ditajunakan ke dalam neraka. Neraka tu sudah panas, ditambahi pulang dibuat matahari di situ, maginnya ai tambah panas. Jadi bukan untuk menyiksa matahari, tetapi menambahi siksaan lawan bubuhan penyembah matahari. Di dalam kitab Bajuri disebutkan, bukan hanya matahari nang dimasukkan dalam neraka, ternyata binatang-binatang nang igat-igat, bahkan nang bewisa-wisa, nang kaya ular, kalajengking, nang kaya tikus, lalat, lipas. Nah, binatang nang igat-igat itu nah, itu jar dimasukakan ke dalam neraka jua. Bukan untuk disiksa, tetapi gasan menyiksa. Ya kah? Jadi bubuhan lalat, bubuhan lipas, itu nah, itu dimasukakan jar kena di anu, dikumpulakan lawan bubuhan urang-urang di dalam neraka untuk menambah kehinaan urang-urang nang di neraka. Jadi di neraka itu bukan hanya bekawan api aja, tetapi bekawan lipas, bekawan tikus, bekawan nang binatang nang jijik-jijik itu nah kena di situ. Han, kanapa yu jadi dikawanakan urang nang di neraka itu dengan makhluk nang igat-igat? Artinya napa? Sorongnya igat. Nah, jadi dikumpulakan. Mudahan kita ni lah katuju bekumpul di tempat-tempat kebaikan nang kaya ini nah. Bekumpul-kumpul dengan orang-orang soleh, solehah nang gini seberataan nah. Ya kalo, cek kita rasa-rasa ni lah disebutkan di dalam kitab Risalah Maimuniyah. Risalah Maimuniyah ini kitab nahu, cuman isinya tasawuf. Nah, di dalam Risalah Maimuniyah itu handak meukur diri kita ini nah, baikkah kada baikkah, itihi di mana katujunya duduknya kita. Lamunnya kita katuju duduk-duduk di padang ilmu, di padang ibadah, nah, bekumpul-kumpul di majelis zikir, majelis sholawat, majelis taklim nang kaya ini, insya Allah kita urang baik. Tetapi lamunnya kita ini urang kada baik, maka katujunya orang nang kada baik pun di tempat-tempat nang kada baik jua. Ca itihi pian tikus. Tikus itu igat kada? Lipas itu rigat kada? Katujunya di mana nah? Di tempat nang igat-igat, di tempat-tempat sampah, di tempat nang bau-bau. Ya kalo, tikus itu, lipas itu, inya kada tahan di tempat nang harum-harum tu, inya kada tahan. Makanya cara membunuh lipas itu napa? Disemprotakan lawan nang harum-harum, nang kaya Baygon. Baygon tu harum kada? Apalagi wahini warna bau Baygon tu macam-macam, ada lavender, ada jeruk, macam-macam baunya. Jadi ni lah bubuhan tikus, bubuhan lipas itu kada senang inya lawan nang harum-harum. Nah, dintu jua lamunnya hati kita ngini nah nang kaya tikus. Iya kah? Niscaya kita itu kada senang dengan yang tempat-tempat nang harum-harum, nang kaya majelis nang kaya ini. Bahkan bisa memusuhi. Iya kah? Nah, jadi inilah urang nang katuju dengan kemaksiatan, itu hobinya pun di tempat-tempat nang maksiat. Di lamunnya diandak di tempat nang baik-baik, itu inya gelisah, kada nyaman jadinya. Nah, jadi kita beruntung banar, luar biasa kita syukur, iyakah, kita diandak di majelis-majelis nang kebaikan nang kaya ini, mudahan istiqomah sampai ke mati. Nah, kemudian yang kedua, jangan menjadiakan manusia Tuhan. Nah, kenapa? Sebab ada sebagian manusia nang menjadiakan Nabi Isa itu Tuhan. Kanapa ikam jadi manuhanakan Nabi Isa, jar? Karena Tuhan lahir kada baabah. Lamunnya alasannya kada baabah, Nabi Adam lebih harat lagi, baabah kada, bauma kada. Nabi Isa masih ada uma. Kanapa ikam jadi menyembah Nabi Isa? Oh, Nabi Isa bisa menghidupakan urang mati. Lamunnya alasannya itu, Nabi Musa pun bisa menghidupakan urang mati. Di dalam surah Al-Baqarah dikisahkan, ada urang sugih ni lah, cuman inya kada bisi anak, kada bisi keluarga, pewarisnya kadada, sugih inya. Sakalinya dibunuh urang mati dan kadada ketahuan siapa pembunuhnya ni nih. Lalu dilaporakan lawan Nabi Musa, iya nang kisah disuruh mencari sapi, lalu dapat sapi nang dari anak nang bakti itu nah. Lalu disumbalih sapinya, diambil buntutnya lawan lidahnya, dicatukakan Nabi Musa lawan nang mati tadi, sakalinya hidup. Hidup urangnya, ditakuni Nabi Musa, "Siapa nang membunuh ikam?" Sakalinya sapupu ulun si anu bin si anu. Han kahandakan handak maambil warisan inya. Han, Nabi Musa bisa jua mahidupakan urang mati. Jangankan Nabi Musa, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, umatnya Nabi Muhammad, bisa jua mahidupakan urang mati. Di ketika sidin badapat lawan Nasrani, "Kenapa ikam jadi kada beiman lawan Nabi Muhammad? Nabi Isa aja dipadahakan Tuhan." Iya kah? Kenapa jadi Nabi Isa dipadahakan Tuhan? Ujar inya, Nabi Isa bisa mahidupakan urang mati. Oh, nitu kah alasannya? Nah, tunjuk nah kubur mana nang ikam handak, aku mahidupakannya. Ditunjukakannya. Lalu anu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berdoa, sakalinya nang dikubur tadi keluar, hidup urangnya, bersyahadat. Han, umat Nabi Muhammad gin kawa. Ya kalo, jadi lamunnya alasannya kawa mahidupakan urang mati, selain Nabi Isa pun banyak aja nang kawa mahidupakan urang mati dengan karamatnya, dengan mukjizatnya. Iya kah? Kan Nabi Isa jar naik ke langit jar. Nabi Muhammad pun naik ke langit jua Isra Mi'raj. Ya Allah, kada Tuhan. Bahkan di dalam Al-Quran inilah Allah Ta'ala menegaskan, "Mal Masihu ibnu Maryama illa rasul qad khalat min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah kana ya'kulanit ta'am." Nah, di dalam Al-Quran, kana ya'kulani at-ta'ama. Nah, adalah Nabi Isa dengan Siti Maryam, kadaduanya makan akan makanan. Tuhan menyebutakan Nabi Isa dengan Siti Maryam itu makan. Lamunnya nilah menjadiakan madahakan Nabi Isa itu anak Tuhan, madahakan Siti Maryam itu bini Tuhan, berarti ada mintuha Tuhan kena. Ya Allah. Nah, secara logika aja nih. Nabi Isa dengan Siti Maryam, ujar Allah Ta'ala, makan. Lamunnya makan, berarti napa nah logikanya? Lamunnya makan, lamunnya urang nih bisa makan, pastinya bihira. Ya kalo, lamunnya minum pasti bakamih. Lawan pulang lamunnya makan, berarti nilah bisa lapar. Maulah Tuhan lapar. Minta nasi pang jar, gasan siapa? Memberi makani Tuhan jar. Kelaparan maulah. Mustahil. Tuhan lapar jar, berarti bahajat lawan makanan. Ya kalo, habis itu pulang nilah, lamunnya makan sudah kanyang tadah. Tadi anu kelaparan, parut kosong masuk angin, lalu kanyang. Ujung-ujungnya napa mbah itu nah? Bakantut. Ya kalo, Namrud, Fir'aun ngaku Tuhan, bakantut inya. Bau kantut siapa nih jar, bau naga jar. Tuhan bakantut jar. Maulah. Nah, jadi inilah Tuhan menjelaskan Nabi Isa dengan Siti Maryam itu makan. Logikanya, lamunnya mau makan pasti bahira. Lamunnya minum pasti bakamih. Setiap makan pasti minum. Ya kalo, cobaan makan kada baminuman, kadada banyu, ya nang kobokan dikinum. Nah, setiap makan pasti minum. Setiap minum belum tentu makan. Ternyata kaluarnya gin nang gitu jua. Setiap bahira pasti bakamih. Setiap bakamih belum tentu bahira. Makanya bahira bayarnya lebih larang daripada bakamih. Cak kebatakan biar. Ya Allah. Nah, lamunnya Nabi Isa dipadahakan Tuhan, sedangkan sidin bisa makan, sidin bisa bahira bakamih, berarti mengeluarakan najis. Patutlah Tuhan bahira mengeluarakan najis? Kada patut. Fir'aun mengaku Tuhan. Mana Tuhan kita tadi, mana jar? Tuh betakai bahira jar. Maulah. Han, jadi di mana akalnya manusia sawat-sawat menjadiakan manusia Tuhan? Iya kah? Nah, jadi kita untung banar kita, mudahan kita membawa iman sampai ke mati, Islam sampai ke mati, iya kah? Nah, kayapapun hebatnya makhluk itu kada kawa jadi Tuhan. In abdun fa abdun wa in taraqqa. Sekali hamba tetaplah hamba, sekalipun derajat tingginya luar biasa. Bahkan nilah Nabi Muhammad di ketika beliau Isra Mi'raj, napa ayatnya di Quran? Subhanalladzi asra bi abdihi. Bi abdihi Tuhan menyebutakan. Kenapa jadi Tuhan menyambat bi abdihi? Abdihi itu kan artinya hamba. Supaya umat Nabi Muhammad ini nah jangan menjadiakan Nabi Muhammad tu Tuhan. Sebab nilah Nabi Isa dipadahakan urang Nasrani Tuhan di ketika Nabi Isa diangkat ke langit. Hanyar di situ mulai dipadahakan Nabi Isa itu Tuhan. Nah, dintu jua di ketika Nabi Muhammad diangkat ke langit, di Isra Mi'rajkan, itu Tuhan nah badahulu imunisasi dengan kalimat bi abdihi, Nabi Muhammad itu adalah hambaku, jar Tuhan. Han, supaya napa? Umat Nabi Muhammad jangan manuhanakan Nabi Muhammad. Iya kah? Makanya kita kada senang jua nih bulan Maulid, kada seapa lagi nih lah. Nah, jadi nih lah, ada nang di sepalih urang nih pas rahatan asrokol, Allah ya Nabi salam alaika, jar. Menyambat itu Allah iya Nabi. Seharusnya menyebut itu Allah ya Nabi. Allah ya Nabi. Jangan Allah iya Nabi. Iya itu kan artinya adalah. Ya kalau jadi seakan-akan Allah iya Nabi salam, seakan-akan memadahkan Allah iya Nabi Muhammad jadinya. Allah, Allah, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, belain. Sama jua pian lamunnya nukar kaligrafi, itu usahakan jangan nukar kaligrafi Allah tunggal, Muhammad tunggal. Nah, kena seakan-akan menjadi mubtada khobar, bermula Allah ialah Muhammad. Nah, menjadiakan Nabi Muhammad Allah jadinya. Jadi lamunnya nukar kaligrafi, ya kah, tambahi nang Allah tu nah, Azza wa Jalla kah, atau Jalla wa Ala kah, ya kah, supaya Allah Allah, Nabi Muhammad Nabi Muhammad. Muhammadnya ada bertambah sallallahu alaihi wasallam kah, atau Muhammad Rasulullah kah, sekira belain. Ya kah? Nah, mudahan paham. Nah. Kemudian pulang nang ketiga. Nah, jangan menjadiakan binatang Tuhan. Kenapa jadi ulun menyambat ini? Adalah manusia itu nang menjadiakan binatang Tuhan. Warik dijadiakan Tuhan. Hanoman ngarannya di mana tuh? India. Han, insya Allah sini kada ada jua kalau orang India, ya Allah. Han, warik dijadiakan Tuhan. Ada nang tikus dijadiakan Tuhan. Ada lagi nang kawannya Karisna tuh gajah. Hah, gajah dijadiakannya Tuhan. Sapi dijadiakannya Tuhan. Iya, nang di dalam tafsir itu nang ijlan, jar, ijlan, anak sapi, sapi anak. Kenapa sapi anak itu disebut dengan ijlan? Ijlan itu diambil dari kalimat ajalah, artinya bersegera. Sebab bubuhan Bani Israel kalalakasan menjadiakan anak sapi itu Tuhan. Ya, lalu dingarani ijlan jadinya anak sapi. Adalah sampai wahini nang menjadiakan sapi Tuhan? Ada. Di mana? Ha, India jua pulang. Bahkan nilah bubuhannya itu berkeyakinan lamunnya sapi itu nah masuk ke dalam rumah, lalu sapinya tuh bahira di rumah, rumah tuh babarkatnya luar biasa. Babarkat luar biasa. Bahkan kawa diulah pupur. Hah? Cuman itulah keyakinan buhan inya. Ya Allah, lamunnya kita berpikir secara akal, kada cucuk sama sekali sapi dijadiakan Tuhan. Han, iya nang anu, bubuhan India itu nah, India tuh pacah dua jadinya jadi Pakistan. Pakistan itu asalnya belahan India jua, cuman bakalahi. Kanapa jadi India bakalahi lawan Pakistan? Sebab urang Pakistan, urang Islam, setiap Idul Adha menyembelih sapi. Tasambalih Tuhan. Dimapa kada bakalahian? Ya Allah, nah, tasambalih Tuhan jadinya. Untung kita ni bersyukur banar kita ini Islam, ya kah? Kita kada tasambah sapi, kada tasambah tikus, kada tasambah warik, kada tasambah gajah, kada tasambah binatang, ya kah? Nah, kemudian pulang nang keempat, nah, nang keempat. Nah, jangan dijadiakan napa, benda mati Tuhan. Nah, benda mati. Napa contohnya yo? Nang kaya berhala, nang kaya patung, nang kaya salib, tu jangan dijadiakan Tuhan. Iya nang ujar Nabi Ibrahim napa? Ata'buduna ma tanhitun. Ata'buduna ma tanhitun. Apakah engkau menyembah ma tanhitun, sesuatu nang ikam pahat-pahat? Ikam ulah-ulah, ikam turih-turih. Apakah ikam menyembah berhala nang ikam ulah? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, sedangkan Allah lah yang menciptakan ikam, wa ma ta'malun, dan berhala nang ikam ulah nitu nah. Embah bahan-bahan maulah berhala dari batu, dari kayu, dari semen, itu berataan bahannya nitu ciptaan Allah Ta'ala. Berarti lamunnya ikam, ya kah, menyembah ulahan ikam sorang nitu nah, itu ngarannya tesembah makhluk ngarannya. Nang loco banar nitu, sorong nang maulah-ulah. Nah, maulah sudah timbul, sudah jadi patung, imbah tuntung, lalu sorong nang menyembah. Itu loco jadinya, sorong nang maulah, malah sorong lah nang menyembah. Seharusnya si berhala nitu nang menyembah lawan sorong nitu nang pasnya, itu gin luput. Iya kan? Itu gin luput. Han. Anu, kuitan kah nang disuruh bakti lawan anak atau anak kah nang disuruh bakti lawan kuitan? Kuitan kah nang disuruh bakti ke anak atau anak kah nang disuruh bakti lawan kuitan? Ya kalo, nang disuruh itu pasti anak nang disuruh bakti lawan kuitan. Lamunnya kuitan itu pasti inya sayang banar lawan anak. Ya kalo, siapa nang kada sayang lawan anak? Nah, gula batu di muntung ni ja gin takaluar lamunnya anak handak. Ya kalo, han kada gagampangan sayangnya lawan anak, apalagi bubuhan babinian. Babinian ibu-ibu ini inya lebih sayang lawan anaknya dibanding abahnya. Kanapa? Di dalam kitab Faraid ngarannya, Rohbiyah ngarannya. Ini di kitab. Kanapa jadi babinian itu inya lebih sayang lawan anaknya dibanding abahnya? Iya kah? Karena air mani babinian itu jar letaknya di dada sebelah kiri. Nah, di dada sebelah kiri air maninya berarti dekat lawan jantung, dekat lawan hati. Itu pang jadi babinian itu lebih sayang banar inya lawan anaknya dibanding nang lakian. Iya kah? Han, lain lalakian. Air maninya tuh di mana? Di dua buting nang begantungan gitu pang. Iya kah? Nang tiga serangkai nang ada mikrofonnya nitu tuh. Han, cucuk nih lah lalakian ngini, inya lamunnya bakantut tuh nyaring banget itu nah. Inya bamikrofon pang. Han, lain babinian, inya kada nyaring inya bakantut, binian tuh gimit inya bakantut. Kecuali nang kemasukan mikrofon, ya kah, hanyar mau nyaring gitu nah. Iya kah? Nah, jadi berhala kada mau inya jadi Tuhan. Iya kah, kada patut dijadiakan Tuhan. Sorong nang maulah-ulah, menuruh-nurih malah dijadiakan Tuhan lah. Nah, iya kah? Allah karim. Dan yang terakhir, malaikat pun kada mau dijadiakan Tuhan. Kalau iya nang dewa-dewa anu, dewa-dewa anu, jar tu lain Tuhan, ya kah? Walhasil inilah, Allah itu sifatnya mukhalifun lil hawadits. Allah Ta'ala itu kada sama dengan segala yang baharu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keimanan yang kuat kepada kita. Allah Ta'ala ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datu kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang barakah, yang sering menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah. Allah Ta'ala jadikan kita, anak cucu kita sampai hari kiamat, sakeluargaan solehin solehat, beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat, sukses dunia akhirat. Allah matikan kita dalam keadaan iman yang sempurna, Islam sempurna, dalam keadaan husnul khatimah, dan Allah Ta'ala jadikan kita sebagai orang-orang nang penghuni surga, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.